Zis 35 zour nou pe al dir bye bye 2021. Sa lannen ki'n sonm pour mazorite Seselwa. E travayer Seselwa ki'n trimouse e eskente lannwit konman lizour, pe osi dir bye bye son 13yenm mwan saler, bye bye son long service allowance e bye bye lakaz 200. Me 34yenm Kongre United Seychelles in vin dan en moman apropriye pour redonn pep Seselwa lespwar ki United Seychelles i sa sel parti ki kapab e konpetan pour fer Sesel fyer ankor. Nou bann pli aze, nou ankor rapel ki mannyer lavi ti ete avan 1977. Nou ankor rapel sa kalite kondisyon dan ki nou ti viv. Nou ankor rapel bann sistenm klas. Nou ankor rapel bann sistenm gran bourzwazi. Nou konn sa mizer nwanr. Nou'n konn manz diri ki ti reste aswar e met dan dite bomaten. Nou'n konnen ki savedir travay boy ouswa nennenn pour selman en lasyet manze. Zis en an apre ki nouvo gouvernman in vin o pouvwar, nou vwar bann prensip kot zonm ti ganny met o sant devlopman pe ganny eliminen. Laklas gran bourzwazi in vitman fer son laparisyon. Sistenm klas pe ganny proklamen, kot sa ki annan larzan pou toultan pas par devan sa ki napa. Kot kalite lakaz dan lekel Seselwa ordiner pe viv pe ganny dir pa ale avek zot. Kot sa ki pa pe kapab fer de bout zwenn, malgre tou zefor, zot lavwa pa pe ganny tande. I souvan ganny dir ki lafyerte en nasyon i reflekte lo trwa keksoz. Premyerman, lo konfor ki son dimoun aze i rezouir e viv dan dinyite. Dezyenmman, ki laspirasyon nou bann zenn i ganny proklamen. Trwazyenmman, ki lespwar en paran i reste touzour vivan o moman ki son zanfan i ne. Ozordi, nou bann madanm, nou trakase. Nou trakase akoz nou vwar ki sa leritaz ris lo ki nou parti in batir sa nasyon e nou pei pe ganny menase. Nou bann madanm, annou vin sa lafors e avek determinasyon, annou anmenn lalit partou kot nou ete. Viv Fanm US! Viv Fanm US! Ki nou ti pe rode ankor? Kwa ki ti napa an plis ki nou ti anvi? Nou ti zis bezwen lanmour, linite, e viv dan lape ant nou frer e ser. En mesaz pour sa bann ki pa'n krwar ki Sesel ti dan en bon lanmen. En mesaz pour sa bann ki pa'n oule dir mersi kot nou ti'n arive. Ki nou ti pe rode ankor? Kwa ki ti napa an plis ki nou ti anvi? Nou ti zis bezwen lanmour, linite, e viv dan lape ant nou frer e ser. Lavi tro dir, nou byen anvoy Leo Gri, Leo Gri! Pran pitye pour nou pei. Somebody scream! Nou byen anvoy Leo Gri. Pran pitye pour nou pei. I pa li sa lavi ki nou pe viv, Seselwa pe pas marti. Mersi bokou. Mon le remersye sa parti, premyerman, pour donn nou sans ganny ledikasyon. Ganny ledikasyon, despite nenport background ki nou sorti ladan. Mon sorti dan en fanmir ki average. Mon manman i en senp chambermaid. mon pli gran parmi trwa zanfan. Mon le remersye en filozofi ki'n ganny entrodwir par per fondater sa parti, Msye France Albert René. Sa filozofi ki'n ede pour sa pei Sesel ariv lo en nivo devlopman ki li i ti ava swete i ti arive. Mon remersye zot ki la pour zot enkilke sa filozofi dan zot fitir zenerasyon e zot zanfan. Prezidan René, avek tou son lenspirasyon e sazes, ti dir avek nou, "Be what you want to be." E non pa fer sa ki mon dir, me pa fer sa ki mon fer. Parey i le ka ozordi. Nou, konman lazenes, nou bezwen inifye e debout pour defann bann prensip nou parti ki nou'n toultan krwar ladan, tel ki legalite pour tou, toleran, konpasyon pour lezot. Mwan, konman en zenn, mon refize, e mon asire zot osi la zot refize pour viv anba en gouvernman ki pran bann desizyon bankal. Nou per fondater in donn nou nou dinyite pour fer Seselwa fyer sa ki i ete ozordi. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. OK. En prezidan ki koz bon sans, san febles, nou sot la, nou pale, non, nou pale, tou dimoun pe dir, nou pale. Enn, de, trwa, nou desann, nou desann dan lavil, nou montre, nou lafors e montre li ki nou pale, li konn ki nou dir, ki nou dir, ki nou dir. Ankor. Desann dan lavil, nou montre, nou lafors e montre li ki nou pale, li konn nou ki fer, ki fer. Anler! Tou ansanm! Tou forward! Be si ou pa kapab kite ale, si ou posib, plito ale. Seselwa bale aste, kabri dan sak, si ou pa kapab dirize, plito ale. Plito ale. Si ou pa kapab dirize, plito ale. Plito ale. Ki nou devwar, ser, frer militan ozordi, konman en parti progresif, pour ranvers sa parkour tris e dezespwar ki nou pei pe pas ladan. Tro bokou nou sitwayen pe vwar li difisil pour fer de bout zwenn. E fas a sa realite, United Seychelles napa okenn swa me anmenn en lager asarnen kont tou lesey pour detri nou bann aki. Ozordi, bokou Seselwa, enkli siporter LDS, in konmans realize ki pa tou gouvernman ki bers son pep parey. Dan sa moman difisil, United Seychelles pe demann tou son militan pour vin lo fron batay, pour zwe sa rol tradisyonnel e pour asire ki nou pep i viv en lavi desan. Pour asire ki pti biznes, ki dayer nou ki'n kree par de santenn, i ganny sans pour epanouir. Pour asire ki nou zanfan i vin sa ki li anvi dan lavi. Nou mazinen, be what you want to be. Lazenes, parti pe kont lo zot pour diriz sa lalit pour asir laviktwar 2025. Zenn profesyonnel ki'n benefisye bokou anba sa sistenm, dan zot lopilans, pa zanmen oubliy zot nesans. Fanmir US, zot la? Parti pe demann ek zot pour zwe zot rol konman pilye nou sosyete. Montre zot ki sel semen pour fer Sesel fyer, se semen United Seychelles. Pa ezite alors pour denons sa ki pe arive otour zot. Laterer, viktimizasyon. Pa ezite pour nou pran en pozisyon for kont ladiktatir ki pe bourzonnen dan sa pei. E la nou le dir ek sa msye, kot lorloz nou pou al ler kan nou, nou anvi. Akoz si nou deside reste silans, Sa i pou sinyal konmansman lafen sa Sesel modern. En Sesel bati lo vizyon per fondater, France Albert René. Nouvo leadership i le entrodwir e enkilke dan parti en kiltir ki promouvwar disiplin e travay dir e rezet loportinis. Parti dezormen pou rekonnet son militan e aktivis ki'n debout for pandan sa letan difisil. Ofet, profonder karakter en zonm i ganny mezire non pa par ler i dan konfor, me plito mannyer i fer fas ek defi dan bann moman difisil. Fearless in dignity. Sorti dan nou lakour, annou al ver lepep, koz ek lepep e ekout lepep. Lepep i annan en kantite keksoz pour dir zot. Lepep i le koz lo pri lavi. Lepep pa pou ezite pour montre zot son laraz. Ki a en moman kot zot pe soufer e pe ganny demande pour fer sakrifis, politisyen pe rod fason pour kasyet zot byen lo zot fanm ek zanfan. Politisyen pe gaspiy zot larzan taks, monte desann lo zil, aletranze, donn bal, dans konmto zetwal Dubai e travel dan premyer klas Emirates, pour zot bwar sanpanny, pour zot manz kavyar, tandis ki nou zanfan napa goute pour zot manze. Lepep pou montre zot ki zot ankoler ek bann politisyen ki pe donn zot lekor bann gro allowance, allowance palto, allowance bros ledan, allowance check-up medikal aletranze. Parti alors pe demann zot pour demen menm retourn ver lepep. Zis atraver disiplin e travay dir ki nou pou ranport laviktwar. Me pour nou garanti laviktwar, nou bezwen ini. Nou bezwen met nou lanbisyon e azanda personnel de kote. Fodre nou rekonnet ki parti pli o ki nou tou. Atraver linite, nou pou defet sa diktatir ki pe bourzonnen dan nou pei. Mon fer lapel alors ki tou siporter United Seychelles pou ralye deryer zot dirizan. En sel lavwa, en sel parti, en sel Sesel, ansanm annou kriy, US Sesel! US Sesel!